Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит аихшьалатә дырраҭара «Амчыбжь». Ҳара ҳарзааҭгылоит ҳтәылаҿы имҩаԥысыз реиҳахра злоу атемақәа. Абзиара шәымаз. Иахьа Аԥсны иазгәарҭеит ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә Аҟәа ақалақь ахақәиҭтәра амш. 11 мши ҵхи ицон аидыслара бааԥсы. Шьаҿа-шьаҿала ҳаибашьцәа аџьамыӷәа цәгьа рыхганы рхықәкы нарыгӡеит. Уи иалҵшәахеит аԥсуа-қырҭуатәи еибашьра аилгара. Усҟантәи аамҭазтәи агеополитикатә ҭагылазаашьа уахәаԥшуазар, аԥсуаа рзы ари ашьаҿа даара ашәарҭара аҵан. Иахьазы иазԥхьагәаҭаз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа реиҳарак аԥыхын аҵыхәтәантәи аамҭазы атәыла аҩныҵҟа зыҽзырҭбаауа иалагаз акоронавирустә инфекциа иахҟьаны. Аха уеизгьы Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҟны аибашьцәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны анапхгара, адепутатцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа, аибашьра аветеранцәа, иҭахаз рҭаацәа. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Сентиабр 16, 1993 шықәсазы шьыбжьон аԥсуа еибашьцәа мраҭашәарахьтәи афронт ала излагаз ажәылара алогикатә нҵәамҭахь инеиуан. Ҳаибашьцәа мраҭашәареи мрагылареи иаадырԥшуаз агәымшәареи афырхаҵареи ирыбзоураны, шықәсык инеиҳаны Аԥсны абжеиҳарак зымпыҵахалан итәаз ақырҭцәа рышьҭахьҟа ихьаҵит. Гәымсҭатәи афронт ала ижәылоз ҳаибашьцәа Аҟәа араион ақыҭақәа рхы иақәиҭтәны аҳҭнықалақь агәы рҽазааигәартәуан. Сентиабр 27 рыҽны дара аҳәынҭқарра аиҳабыра рхыбраҿынӡа инеит, аха уаҟа иҩназ Қырҭтәыла анапхгара рхаҭарнакцәа ҩныҵуамызт. Убри аан ахыбра аҟнытә аснаиперцәа ҳаибашьцәа ҭадырхон, убри азы иӡбан аиҳабыра рхыбра ахымца ажәҵара. 11 мшы ицон Аҟәа ақалақь ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтә ахы ақәиҭтәразы аоперациа. Арҭ амшқәа рзы иҭахаз аибашьцәа ргәаладыршәарц иахьа Ахьӡ-аԥша апарк ахь иааит Аԥсны анапхгара, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Иҳәатәуп, аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ахьҭышәынтәалам иахҟьаны ауааԥсыра шырацәамыз. Ҳаҳҭнықалақь аҭарцәразы ицоз аоперациа анапхгара арҭон усҟантәи аамҭазы атәылахьчара аминистр аинрал-маиор Сулҭан Сасналиеви Аԥсны арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы аинрал-маиор Сергеи Дбари. Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа иахьеиԥш иргәалашәоит ари амш. Аԥсны афырхаҵа Виктор Тәанба изы ари даара ихьанҭоу мшуп, избанзар, игәыԥ аҟынтәи 11-ҩык аибашьцәа рхы ақәырҵеит ҳаҳҭнықалақь ахақәиҭтәра. Аҟәа ҳа ҳазлаауаз абри ацҳа, ҩыхьатәи ацҳа лакәын. Амза 23 рзы авокзал аҿы ҳааин, авокзал аагахьан, аха нас еиқәшәарацы, абри еиҿамҳарацы азы арқәагьы рахь иаауазгьы еиҿамҳарацы ҳара уа ҳааныркылеит, нас амза 27 рзы ара ҳааин абри, нас аплощадь ашҭаҿы иаагеит, убри еиҳау ныҳәа ааӡам сара сзы, аха убри аҽны сара, аиаша уҳәозар, мак убри сгәалаҟаны сыҟаӡам, избан акәзар, абрастәи, нас, хьынтә абри ацҳаҿы, абра ҳаанӡа, атипографиаҿ ҳаанӡа, 11-ҩык ауаа сасцәахеит. Уи са сзы иреиӷьыз аҷкәынцәа, аԥхьагылаҩцәа, аибашьра зегьы зхызгаз ҽнак ҩымш аанхан иҭахеит абас. Усоуп, ахақәиҭрагьы, ахьыԥшымрагьы шьада имаауазар акәхап, аџьабаа ӷәӷәаны избаз аҷкәынцәа рацәоуп. Сара ара сажәа налаҵаны исҳәоит, Нхыҵ Кавказаа рџьабаа даара иӷәӷәаӡоуп, иӷәӷәаӡоуп рџьабаа. Аибашьра аԥхьатәи амш инаркны аҵыхәанӡа ара иҳавагылан еибашьуан, абри Адам Хәаадиа са снапаҿы дыԥсит, ирацәаны аҷкәынцәа ҵахеит дара Нхыҵ Кавказаагьы. Дара рыбзоурала, ҳа ҳабзоурала, аҷкәынцәа иҭахаз рыбзоурала ахақәиҭра аагеит ҳара. Мышқәак раԥхьа Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ахақәиҭтәра амш инақәыршәаны Ҟабарда-Балкариантәи дааит хатә гәаԥхарала еибашьуаз Алықьса Бекшоков. Виктор Тәанбеи иареи иахьа уажәраанӡагьы рыбжьаз аиҩызара иацҵо иаауеит. Иахьа напыҭарцәылагьы дмааит. Подарок. Называется «Черкесский воин». Я думаю, что, смотря на вас, на абхазского воина, я видел и черкесского воина от души. Спасибо огромное, спасибо. Когда мы были в заложники, его слова я на всю жизнь запомнил. Как он сказал: Пока жив один адыг, черкес, кабардин, абхазин, никто на колено не поставит. Я уверен, пока вы наши братья, мы пока вместе, нас победить очень трудно. Однозначно, однозначно. Я хочу поздравить весь абхазский народ с этим великим днём, пожелать всем здоровья, мира, благоденствия, пожелать сил, удачи в построении и развитии абхазского государства. Это в первую очередь неустанная, трудная работа абхазского народа, восстановление экономики, восстановление социально-политической жизни, укрепление обороноспособности вашего государства и, самое главное, повышение благосостояния. Всё это же задумывалось, чтобы абхазский народ, жители Абхазии, его многонациональный народ жил в достатке. Я думаю, я хочу вам пожелать успехов в этом направлении. Аибашьра аветеран Анатоли Басариа уи аамҭазы дыхәны дышьҭан. Иаҳаз ажәабжь иацыз агәырӷьара ахаан ихашҭуам. Ҳа ҳагруппа нас Шамиль ибаталион аҿы акәын ихааз рызегьы. Ҳа ҳзы зегь реиҳа иуадаҩыз абри Аҟәа акәын. Убри ҳазԥшын, аиааира, сара сышьҭан усҟан, са сыхәны, аиааира аныргоз, бырцх убра ҳархәит. Сырхәит сара члену, 10-ҩык аҿынӡа аҷкәынцәа еиҳа зегьы ҟалап, уа ирацәангьы ирхәит, нас рыхьӡқәа зегь сыздыруам. Ҳа ҳбаталион адагьы уа ирацәаны иаан, абарҭ рызегьы иахьа убаҭрылоуп, аиааирагьы дызҳамоу, иаша уҳәозар, имшәокәан агәы цқьара ҳгәы шьҭызхуаз аҷкәынцәа иахьа нас ус Аԥсны иаҭахызар ҟаларын, иаҳцәыӡқәаз рацәоуп, иаҳзымдырқәогьы рацәоуп. Аԥсны аҳҭнықалақь ахы ианақәиҭыртә адырҩаҽны, сентиабр 28, 1993 шықәса рзы, Гәымсҭатәи афронт аибашьцәа амҩа иқәлеит мраҭашәарахьтәи араионқәа рышҟа. Аиааира шааигәахоз азы гәыҩбара аӡәгьы имамызт. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа аҭарцәразы ажәылара шалагаз Цақәас аибашьцәа рҿаԥхьа иқәгылаз иртәы ҳаиҿцәажәараҿы иаҳзеиҭеиҳәеит Аԥсны Афырхаҵа, аҳҭнықалақь ахақәиҭтәра иалахәыз Аҟәатәи аҩбатәи амаҭахысратә баталион аиҳабы Сергеи Матасиан. Иара иажәақәа рыла, ари аидыслараҿы агәымшәареи афырхаҵареи рыда иаҭахны иҟан аԥышәа. Сергей Владимирович, вот сегодня вся Абхазия отмечает День освобождения города Сухум. Вы, как участник тех боевых действий, расскажите, пожалуйста, как шла подготовка к этой наступательной операции? Хватало ли оружия? Как морально готовились солдат? Мы где-то с конца августа, по-моему, заключили перемирие под эгидой международных наблюдателей, наблюдателей Российской Федерации. Был отвод войск, были отведены бронетехника, орудия и так далее, и так далее. Долгое время нас, как-то числа 9-10 сентября, мне приказали личный состав батальона вывести в Гагру, там территория кемпинга была, вот, расквартировать и ждать приказа. Я ещё не успел точно распорядиться, как вдруг получаем другой приказ: срочно выдвигаться в район Эшеры. Вот, подали автобусы, машины, и мы прибыли на территорию военного санатория в Эшерах. Вот. И потом мне сказало руководство о том, что с момента выдвижения не более суток, и мы будем, значит, будут боевые действия. Не было этого, не было ни через сутки, ни через двое. И вот 14 числа нас вызвали в Гудауту, командиров имею в виду. Владислав Григорьевич с нами беседовал, интересовался, насколько мы готовы. И 16 сентября, ну, я, все мы, командиры, в том числе и я, получили приказ о штурме города. Вот. Это моя территория была Нижняя Эшера, вот от Нижнего моста ниже. Ну, там время чая, но так попроще, значит, в час дня. В час дня. Мы, как говорила моя бабушка, внезападно, вот, выдвинулись уже, конечно, с боями. Был ли готов противник к этой наступательной операции? Для них это было полной неожиданностью. Я даже такое скажу, что, опять же, я имею в виду Нижний мост, были четверо моих бойцов, четверо грузин и человек семь-восемь, по-моему, представителей военнослужащих Российской Федерации. Это был такой совместный как бы патруль, что ли, охрана моста. Вот. И когда обсуждали мы, как быть, ну, вот сказали, что в час дня предложить грузинской стороне, представителям грузинской стороны сдаться. Ну, в случае отказа война есть война, то есть на поражение. Ну, они не сопротивлялись, сдались. Российские военнослужащие сели на свой этот БМД и тоже ушли. И вот так мы очень быстро, очень оперативно через мост перешли, разделились надвое. Правую сторону, в сторону моря, возглавил я, левую сторону вдоль железной дороги начальник штаба Леван Микаа. И достаточно динамично мы продвинулись вперёд и дошли практически до Учхоза. Но на территорию Учхоза мы вошли только 17-го утром, рано утром. Вот. И вот этот фактор внезапности, он сыграл особую роль. Ну, а потом дальше уже пошло, там другие были манёвры, передислокация. Вот. Но когда они пришли в себя, когда они поняли, для всех это было неожиданностью, даже для представителей Российской Федерации. Как удалось нашим бойцам прорвать сложившийся оппозиционный фронт под Сухумом и какую роль это сыграло в дальнейшем? В нашем направлении, вот, я имею в виду, вот, Нижний мост, Учхоз и так далее, первыми перешли мы, Сухумский батальон. Первыми. Это неоспоримый факт, потому что иногда бывает такое, там кого-то показывали, показывали не нас. Когда мы переходили, с нами операторов не было. И мы перешли через мост. Другие потом, был третий батальон Зураба Кутелия, потом была рота, разведрота Ромы Авицба, это я знаю. Потом, по-моему, даже был Берик, я не помню. 22 числа, почему я так говорю, потому что 22 числа погиб мой брат, родной брат мой, он возглавлял мне службу в батальоне. И минут через 10-15 был ранен я сам. Вот. Более того, в этот день был выведен из строя весь комсостав батальона. Весь. Потом пришёл Леван Микаа, начальник штаба, он уже был в госпитале, но он потом вернулся после обеда уже, по-моему, вот он молодой парень, вот он потом был один. Вот. А так, я был ранен, мои замы были ранены. В общем, вот, и лично это был вообще для нас даже не драматичный день, а очень трагический день для нашего батальона. Мы потеряли большую часть убитыми и ранеными. И вот оставшиеся в живых и невредимые, они, потом мне ребята рассказывали, они занимались вот вывозом раненых, выносом погибших. И вот знаю, что с верхнего моста, по верхнему мосту, там, по-моему, были афоношерцы, был армянский батальон, этот Баграмяна, насколько я знаю. Вот. А там уже в обход, через Шрому, через это были другие подразделения. Вот, было много. А мы выполняли роль приманки, что ли. Вот если вы на Учхозе, прямо вдоль дороги стоит пятиэтажка разбитая, да, и памятник нашим погибшим бойцам. Вот. Когда мы пришли, это было абсолютно целое здание. Абсолютно целое. И вот, судя по этому дому, можно сделать вывод, что с нами там делали. То есть нас забросали снарядами, просто забросали, и потом мы уже даже выработали такую тактику. А вот через дорогу, там уже частный сектор. Вот если они начинали бомбить какой-то сектор, мы потом как-то умудрялись, перебегали дальше. Потом, когда переставали стрелять, значит, они переносят сектор обстрела дальше, мы сюда. Вот. И самое страшное было это. Вот, то, что мы, ну, в общем-то, никто этого и не скрывал. Ну, это обычная военная тактика. Кто-то берёт на себя, кто-то делает. Вот. Но основной удар, конечно, был предусмотрен, вот опять же, Верхний мост, потом уже через Коман, через Шрому, там, по Дзидзаре спускались и так далее. То есть брать в кольцо. И вот спустя 6-7 дней активных боевых действий враг бежал. Я вспомнил Лермонтова: «Гарун бежал быстрее лани». Вот. Вот. Вот так вот всё происходило. А потом мне сказали, что, в принципе, больше боевых действий не было таких. Были локальные, говорят, перестрелки, но и тем, кто шёл через горы, и тем, кто шёл, всем было, конечно, трудно. Я не хочу умалять ничьих, ни в коем случае, ничьих заслуг. Вот. На войне всё важно. Но нам досталась вот такая вот миссия. Завершая интервью, хочу ещё раз поздравить с Днём освобождения нашего города. Успехов и здоровья вам. Спасибо большое за беседу. Спасибо. Спасибо. Процветания нашему городу. Вообще-то я коренной гагринец. Я просто много лет уже, вот, как бы командиром Сухумского батальона стал, и с тех пор вот остался в Сухуме. Очень полюбил этот город. Чудесный. Это город-парк. И я желаю этому городу восстановления, чтобы мы стали как прежде, чтобы у нас не было разрушенных зданий, чтобы у нас было всегда и везде красиво, уютно, чтобы к нам рвались люди не только с России, а со всего мира, и чтобы мы их встречали с улыбкой. А нам всем чуточку больше внимания друг к другу, побольше улыбаться. Я не помню, в каком-то произведении: «Улыбайтесь, господа, улыбайтесь». Нам, я думаю, что этого не хватает чуток. Иахьатәи амш азы ҳара ҩаԥхьа иаҳгәалаҳаршәоит аибашьра иазку аҭоурыхқәа. Ҳаиҭазыхынҳәуеит ҳарԥарцәа иаадырԥшуаз агәымшәара. Ари атема актуалра аҵоуп еснагь, избанзар, еиҵагылоу аҿар Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьразтәи ахҭысқәа рызнагара хымԥадатәуп ҳара ҳзы. Ишырҳәо еиԥш, ажәлар рымч рҭоурых ауп. Лыхнытәи арԥыс Баграт Чхьетиа аибашьра зегьы хганы аҩныҟа ахынҳәра илшеит. Еибашьҩык иҭоурых Есма Џьакырԥҳа ланҵамҭаҿы. 27 шықәса раԥхьа ари ашҭаҿы имҩаԥысуан аибашьра ахҭыс хада. Аҟәа ахақәиҭтәрала шықәсык инацны ицоз аибашьра анҵәамҭахь инеит. Усҟан араҟа иҟаз аибашьцәа аиааира иазыԥшыз Аԥсны жәлар зегьы реиԥш ргәырӷьара ҳәаак амамызт. Ҭынчроуп иахьа ари ашҭаҿы, амра ашәахәақәа хааӡа аибашьра ашьҭақәа зну ахыбра иақәнарԥхоит. Ишәыршәыруеит аԥсуа бираҟқәа. Ана-ара иуаҳауеит аҭынч жәҩан аҵаҟа ихәмаруа ахәыҷқәа рыбжьы. Аамҭа шьҭахьҟа иҳаргьежьуазар, убарҭ ахәыҷқәа аԥеиԥш роурц азын 27 шықәса раԥхьа араҟа аидыслара ӷәӷәа цон. Аҟәа ахақәиҭтәразы аԥсуа еибашьцәа еиҿыркааз ажәылара ақәҿиара ду аиуит. Аминистрцәа реилазаара ахыбра иахадыргылеит аԥсуа бираҟ. Уи иаанагоз аиааира акәын, арҭ акадрқәа шьҭа наунагӡа аҭоурых иазынхеит. Иҵәыуоз дубарын, игәырӷьоз дубарын, зышьцәа ҭахаз, зыҷкәынцәа ҭахаз, урҭ рыгәрылахь еиқәын. Џьоукы аччара иаҿын, аиааирагьы угеит, аха ани ацәыӡгьы анумоу, атәы акалашәа иауп. Ахьаа ацуп, аиааира зимбеи ҳәа. Лыхнытәи арԥыс Баграт Чхьетиа аҽны Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы дыҟан, ахҭысқәа зегь бзианы игәалашәоит. Уи амш акыр ҳазыԥшын, убри аҟнытә хашҭшьа амам, иҳәоит иара. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны аҵыхәтәанынӡа абџьар кны иԥсадгьыл ихьчон Баграт. Усҟан иара 22 шықәса ракәын ихыҵуаз, аҭаацәарагьы даламлаӡацызт. Ҳаҳәшьцәа, ҳанацәа, ҳабацәа рызегьы аибашьра иҟоуп, сара аҩны саагылозма? 17 шықәса ихыҵуан, са саԥхьа сашьа дцеит. Раԥхьа иҿынеихеит Афон, аибашьра иалагеит ҳәа заҳаз зегьы ахьеизоз. Уаҟа рҽеиҿыркаан, гәыԥ-гәыԥла рҽыршеит. Азныказы иара автомат кны деибашьуан, анаҩсан инапахьы иааигеит азениттә шьақәгыла, ирратә занааҭгьы иԥсахит. Гарцки Автандил ибаталион аҿы сақәшәеит. Нас иааҳәын Егиви Камыгович ибаталион аҿы сақәшәеит. Тәыџба Нодар Афонтәи адынаҿ дыҟан, уи иҿы сақәшәеит. Аиба Душман ҳәа, Рафик ҳәа ирҳәоит, уи иҿы сақәшәеит. Нас сизааиуаз Арсиа Заур абра дыҟоуп, егьи Бандладзе Ремзик дыҟоуп. Абарҭ ҳаигәылацәан азыҳәаны азенитка аашьҭыхын дәықәлт, аха хымш-ԥшьымш џьара ҳаҟан. Уи аамышьҭахьы рациала иаҳзасуан, Ешыра Верхниа ҳцон, Узаба ҳцон, уахь ҳхысуан ихырҭаху, задача ҳауз, уаантәи ҳзыҟахо ухылнаны, абар иара дахау, асвет мыркӡыкәа, техника, асвет мыркӡыкәа аныҟәара цәгьоуп, изҳаихсуаз асвет иаркӡомызт, амашьына асвет, ааи, ааи, алашара мыркӡыкәа, абас. Иҳәатәуп азениттә шьақәгыла ахархәашьа мышкы иалагӡаны ишиҵаз, нас аибашьра амҩа зегьы ицанысыз иҩыза Заур Арсиеи иареи уи абџьар ала аӷа иҿагылан. Еиҳарак исышьҭашәарыцоз аснаиперцәа ракәын, иҳәоит аибашьҩы. Иааидкылан иазгәаҳҭозар, азениттә бџьар аӷацәа зыцәшәоз акәын, убри аҟнытә раԥхьаӡа иргыланы иара аҭархара акәын изышьҭаз зегьы. Знык ухысыр, иаразнак уҭыԥ уԥсахыр акәын. Ус анакәымха, аӷа уахьыҟаз идыруан, уҭаирхар алшон ҳәа азгәеиҭоит. Аибашьра цонаҵы иара ибзоурала аӡәырҩы рыԥсҭазаара еиқәырхан. Ауаа ҭоуп рҳәеит, ацҳаҵәҟьа ҩымш ҵоит рҳәеит, изҭыҵуам рҳәеит, аснаиперцәа реихсра иаҿуп рҳәеит, итыгатәуп ҳәа. Нас ҳцап ҳәа ус, абар дахьтәоу ахаҵа ус иҳәоит, шәиазҵааргьы шәеиҳәоит. Уара, Баграт иаҳаны, уара, сара ҩыџьа ахәыҷқәа сымоуп, иҳәеит, аҳәса аазгаша, иҳәеит. Уара, уҭаацәара уаламлаӡацт, иҳәеит. Уршьыр ҳәа сшәоит, иҳәан. Уара ҳаршьозар, сҳәеит, ҳалахь акранызар, сҳәеит. Ҳара ҳаршьозар, ани дыршьозар, арҭ рымшьӡои, арҭ иҭыгатәуп, ҳҳәан. Нас ус акәзар ибзиоуп, сҳәан. Амашьына ус ааируан, сара ахәахь стехника слақәтәеит, иара аруль ааникылан, ацҳа аҿыҵәҟьа ҳлықәгылт, дара ацҳаҵәҟьа ихәыҵатәоуп. Даара ӷәӷәала ҳхыст, спатронқәа нҵәошәа анызба, ас аныҟасҵа, задний ход аиҭан, иаразнак ушьҭа иҭыҵит дара рызегьы, рызегьы иҩу, рызегьы изеицыз аспортшкол аҿы инеит, ҳарҭгьы атехника нага-инагеит, 15-ҩык аазар ҟаларын, нас рҭыҵшьа излазбоз ашьҭахь, сара уа ахьынӡаҟаз ахь аанӡа ари Цуреи Саманџьиеи арахь данаа, иахьа ҳаԥсы аанзырхаз абри ауаҩ иоуп, абарҭ ауаа роуп ҳәа арахь рызегьы иреиҳахьан. Шықәсык инацны ицоз аибашьра адәаҿы иашьеиҵби иареи знык-ҩынтә ауп иахьеибабаз, аха иӡбахәқәа саҳалон, силагәырӷьон, машәыр иқәымзааит ҳәа анцәагьы исиҳәалон, иҳәоит иара. Аҟәа ахақәиҭтәра амш даԥылеит ашҭаҿы, уа даанымгылаӡакәан дәықәлеит Егры. Иажәақәа рыла, раԥхьаӡа Кәыдрытәи ацҳаҿы инеиз иҩыза Заур Арсиеи иареи роуп. Уааи, сааҳәан, абар ахаҵа абра дыхтәоу, ацҳа ҳақәсит. Убра ауаа ҭәны асолдаҭ дтәоуп. Шәарбану, шәарбану, ҳарҭ аԥсуаа, уо, Гәдоуҭа ааит, Гәдоуҭа ааит, рҳәеит убра, иугәалашәо, Заур, шампанскик хдыртит, акака ҳдыржәит, нас Гәдоуҭа арахь шәааума рҳәан, ааи, абар аира ҳаҿуп ҳҳәеит. Ҳкомандир Арӡынба Лиосик Басиаҭович ус иҳәоит, уара, иҳәеит, аибашьра, иҳәеит, ушьҭа анҵәамҭа, иҳәеит, иҟашәҵа закәи, иҳәеит, иҟауҵа закәи, иҳәеит, умҵааӡыкәа, иҳәеит, амина аҵазы, адын аҵазы шәызбақәса ҳәа дагьсацәҳаит ҳкомандир Арӡынба Лиосик Басиаҭович. Убас хәыҷыкгьы сааиршәеит, умҵааӡыкәа узхықәси ҳәа. Баграт Чхьеҭиа Егрынӡа дзымнеит, изықәтәаз атехника бжьысит, убри ауп игәы иалоу. Аха анаҩсан Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа ахьчара изныкымкәан дцахьан. Баграт иашьеи иареи аибашьра рыԥсы ҭаны иалҵит, иаԥырҵит аҭаацәарақәа. Иахьазы ари аҩнаҭаҿы рыхшара дара 15-ҩык нхоит. Анцәа ишиҳәара иҟоуп ҳәа рзаҳҳәар ҳалшоит, зегьы рхатә џьабаала иҟарҵаз ауп. Баграт изныкымкәан дҭаҳхьеит аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа, ашәыра, уҭраҭых, арахә, ашәахә зҳәаз еиԥш, аҩы аҭаҭәара, аҽааӡара инапы злакым аԥшаара уадаҩуп, зегь рыла дҿырԥшыгоуп. Иара илшеит аибашьра ашьҭахь шықәсык иалагӡан дызлаԥшыз иҩызцәа рҭахара даиааины аҭынч ԥсҭазаара инапы алакра, аизҳазыӷьара амҩа анылара. Аԥсуаа, ари аиааира мшы нагӡара ақәкны Анцәа иҟаиҵааит. Иахьа ҳаԥсны шәҭыгак ачхәа аԥсҭазаара рыманы, ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, иҳацеибашьуаз рызегьы аиааира мш иаднаҳәаланы, агәабзиара рыманы, аччара рыманы, аԥсҭазаара бзиа иақәшәо Анцәа иҟаиҵааит, абзиа иақәшәааит ҳаԥсынжәлар. Есма Џьыкырԥҳа, Алықьса Баструкова, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Ари амчыбжь азы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара ҭагалантәи раԥхьатәи аилатәара. Амш хәаԥштәаҿы иҟан хәызҵаарак. Иззааҭгылаз актәи азакәан апроект азкын абџьар. Уи инақәыршәаны, ҳтәылаҿы абџьар аикәыршара амеханизм иахылаԥштәуп азинтә шьаҭала ҳәа азыԥхьаӡаны. Ари азакәан апроект адепутатцәа аҩбатәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Анаҩстәи азакәан апроект азкын аруаа рстатус азы Аԥсны азакәан арҽеирақәа ралагалара. Уи азакәан апроект актәи аԥхьараҿы адепутатцәа ирыдыркылеит. Жәлар Реизара адепутат Валери Агрба иажәахәаҿы дырзааҭгылеит анаҩстәи ҩ-зҵаарак. Урҭ ирыҵаркуан Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз Аиааира 27 шықәса ахыҵра инамаданы амнистиа алаҳәареи ари ақәҵара ахархәашьеи. Арҭ азҵаарақәа акыр аимак-аиҿак цәырыргеит адепутатцәа рыбжьара. Иҟалеит ииубилеитәым арыцхәқәа рзы амнистиа рылаҳәара ахәҭам ҳәа зызыԥхьаӡазгьы. Иара убас ақәҵара ахәҭаҷқәа зегьы ирушаҳаҭымхазгьы. Аҵыхәтәаны адепутатцәа ирыдыркылеит арҭ ақәҵарақәа. Иара убас Жәлар Реизара аилатәараҿы имҩаԥгаз абжьаҭара иалҵшәаны, аҭыԥантәи ахаланапхгараҭаратә усбарҭақәа рдепутатцәа рмаҵзура аҿҳәара иацҵоуп 2021 шықәса мшаԥымза 11-нӡа. Уи зыхҟьаз атәылаҿы ишьақәгылаз аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ауп. Аԥсны иахьатәи аҭагылазаашьа уамак угәаҿы улаҿы иааиртә иҟам, аекономика аганахьоума, акоронавирус апидемиа аганахьалоума, ажәлар рхы агәра рзымго рҭагылазаашьа уаҩҵас ахы аҵыхәа ахьхоу рзымдыруа абас иҟоуп иахьа. Џьоукы ус рҳәоит, ҳусқәа зегьы кажьны аҩны ҳнеины ҳҽыҵәахны ҳтәазароуп ҳәа. Ҽа џьоукы акгьы ҟаҵатәӡам, ичмазаҩыз дычмазаҩхеит, измыхьыз имыхьит, абри зегьы ҳхысаанӡа ари ҳацрыҵуам ҳәа зҳәогьы дыҟоуп. Сара сгәанала, абжьара аҭыԥ аанаҳкылароуп, ахәыҷқәа, ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа хылаԥшра ҷыда рымазароуп ҳәа аҭахума, аха аҳәынҭқар ихадароу аҳәынҭқарратә усҳәарҭақәа аус руазароуп. Ҩнапыкала аусура ҳалагароуп, избанзар, ҳазҭагылоу аҭагылазаашьа ҳазлалҵша амҩақәа ҳрызхәыцроуп, амҩақәа ҳаԥшаароуп, аҽа ԥсыхәак ҳамаӡам. Иацаҳҵоит адырраҭара. Аԥсны Урыстәыла аиҳабыра рышҟа ашәҟәы дәықәнаҵеит 20 000 доза рҿынӡа авакцина аахәаразы. Абри азы аинформациатә маҵзура Аԥсны апресс ашҟа адырра ҟаиҵеит агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа. Аминистр иажәақәа рыла, авакцина Спутник V аахәахоит агәабзиарахьчара аминистрра ахарџьала. Урыстәылатәи аган иҟаҳҵаз аҳәара иахәаԥшуеит. Авакцина ҳаҭаразы аӡбамҭа анаднакыла, уи азы иаразнакла адырра ҳарҭоит. Аԥсны ауааԥсыра авакцина хәыда-ԥсада ирзыҟаҵахоит, иҳәеит аминистр. Аԥсны аминистрцәа реилазаара ақәҵара аднакылеит ҳтәылаҿы амаинертә усура аҳәаақәҵара иазкны. Уи иазԥхьагәанаҭоит фымцамчла атәылеи ауааԥсыреи реиқәыршәараҿы азинтә ԥҟарақәа рышьақәгылара. Аминистрцәа реилазаара ақәҵараҿы иарбоуп амаинертә шьақәгылақәа ирзыԥҵәоу ртарифтә ахәқәа, Аԥсны аекономика аминистрреи аҳәынҭқарратә наплакы Амшын Еиқәа фымцамчи ирзырбоу аҿҳәарақәа ирылагӡаны аус адуланы азакәанԥҵаратә усбарҭахь инарышьҭроуп апроектқәа азинтә зҵаарақәа рыӡбаразы. Атема иацҵо, ареспубликатә унитартә наплакы Амшын Еиқәа фымцамч анџьнырхадацәеи анаплакы араионтә ҟәшақәа реиҳабацәеи излахәыз инеиҵыху аилацәажәара мҩаԥысит ари амчыбжь азы. Аилатәара далахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган. Аилацәажәараҿы амаининг фермақәа рзы аминистрцәа реилазаара иаднакылаз ақәҵара акәын зҵаара хадас иқәгылаз. Уи адагьы иазааҭгылан атәыла ауааԥсыра аӡын еиԥҟьарада, фымца лашарала реиқәыршәара азҵаатәы. Иара убас иалацәажәеит ауааԥсыра афымцамч ахәԥса ахыршәааразы имҩаԥгатәу аусура. Сентиабр 24 рзы Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб аилацәажәара мҩаԥигеит агәаҭара аушьҭратә ҭыԥ Ԥсоуала аидарақәа рымҩангара аиҿкаара знапы иану аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа алархәны. Урҭ аԥыза-министр изеиҭарҳәеит аҳәааҿы рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара амҩаԥысшьа. Александр Анқәаб аилацәажәара иалахәыз рыхшыҩ азишьҭит ҿҳәара кьаҿла урҭ напхгара зырҭо аусбарҭақәа русура шьаҭас иҟазҵо азинтә зҵаарақәа рыӡбара ишаамҭоу. Иара убас рнапы ианиҵеит аидарақәеи атауарқәеи рымҩангаразы асертификациатә қьаадқәа ирызку аԥҟарақәа рышьақәыргылара. Анаҩс ирзааҭгылеит имҩанырго атауарқәа ртарифтә зҵаарақәа. Аилацәажәарахь инаԥхьаз рҿаԥхьа дҵаны иқәыргылоуп ахатәы напҭкылаҩцәа ҷыдала ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа ҭзыжьуа рыдныҟа аекономикатә усура амҩаԥгараҿы ирԥыло ауадаҩрақәа раԥыхра. Ирманшәалатәуп аҭыԥантәи ааглыхра аусзуҩцәа русура ҳәа азгәаҭан аилацәажәараҿы. Ахәаша аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа дырҭааит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу Драндатәи абахҭа арежимтәи, иара убас административтәи корпусқәа. Аҳәынҭқарра ахада административтә корпус аҿы аилацәажәара мҩаԥигеит. Убри ашьҭахь аусбарҭа иаҵанакуа акрыфарҭаҿы шьыбжьхьа рыдгалан. Аҳәынҭқарра ахада ицын атәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамбеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Беслан Чкадуи. Ихыркәшахеит Аԥсни Урыстәылеи рыруаа еицырзеиԥшу аҽазыҟаҵарақәа Гәылрыԥшь араион Ҵабал ақыҭан. Дара еиҿкаан астратегиатә команда аштаб ҽазыҟаҵарақәа Кавказ 2020 аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аҽазыҟаҵарақәа реиҿкаашьа гәеиҭон Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Кавказ 2020 ҳәа хьӡыс измоу сынтәа Урыстәыла арегионқәа рҟны еиҿкаау аҽазыҟаҵарақәа ирылахәуп Ермантәыла, Иран уҳәа атәылақәа жәпакы рыруаа. Арҭ аҽазыҟаҵарақәа убасгьы имҩаԥысуеит Аԥсны, Урыстәыла атәылахьчара аминистрра абжьбатәи ар рбазеи Аԥсны атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәеи алархәны. Аԥшьаша аҽны имҩаԥгаз аҽазыҟаҵарақәа реиҿкаашьа гәеиҭон Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа. Товарищ главнокомандующий, личный состав участников командно-штабных стратегических учений «Кавказ-2020» к розыгрышу боевых действий готов. Начальник Генерального штаба генерал Лунёв. Здравия желаю. Здравия желаю. Начальник Пограничного управления генерал Представитель Главного управления боевой подготовки Вооружённых сил Российской Федерации подполковник. Здравия желаю. Командир седьмой базы полковник Сукин. Здравия желаю. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иалагеит асааҭ 10 рзы. Ашьхақәа рганахьала Кәыдрытәи аиҩхаа иҭалан иаауаз аӷа ирхәҭақәа раԥхьа ахымца рыжәырҵеит ахара ахы назго абзырбзанқәа рыла. Анаҩс Аԥсны арра ҳаиртә мчқәа реибашьыгатә вертолиотқәа аруаа ацхыраара рырҭеит. Шьхала иаауаз ақәылаҩцәа рырратә техника аанкыларазы излаауаз амҩа ԥыржәеит. Аиҿахысра ӷәӷәақәа шцозгьы, аиҩхаа иҭалан иаауаз ԥхьаҟа ацара анырцәуадаҩха, рхы иадырхәеит арҭҟәацга зҭаз автомашьына. Огонь! Анаҩс ажәылара иалагеит ҳаршьаҟауаа. Иқәылоз хьаҵны иандәықәла ахымца рыжәырҵеит Аԥсны арра ҳаиртә мчқәа рвертолиотқәа. Анаҩс аидысларақәа ахьцоз аҭыԥаҿ идыртәеит адесант. Абасала, ақәылара иаауаз реиҳараҩык ҭархан, рышьҭахьҟа ихьацан аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара алегенда инақәыршәаны. Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа аҽазыҟаҵарақәа реиҿкаашьа ахәшьара ҳаракы аиҭеит. Анаҩс Урыстәылатәи абжьбатәи ар рбаза акомандаҟаҵаҩ Аԥсны Ахада изеиҭеиҳәеит аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараан ахархәара зызуз аимадага амашьынақәеи аԥырҩ дызҭатәам зхала иԥыруа аԥшыхәгатә ҳаирплан хәыҷи ахы рархәашьеи реибыҭашьеи. Арҭ аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз ҳархәҭақәа ируакын Аԥсны атәылахьчара аминистрра адҵа ҷыдақәа назыгӡоз агәыԥ. Аслан Бжьаниа уи аруаа хаҭа-хаҭала аԥсшәа раҳәаны, иҭабуп ҳәа реиҳәеит аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараан иаадырԥшыз арратә зыҟаҵара бзиазы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәылатәи аканал «Звезда» аҭыхрақәа мҩаԥнагон арҭ зыӡбахә ҳамоу аҽазыҟаҵарақәа анымҩаԥысуаз. Дара Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа ианиҿцәажәоз иазгәеиҭеит, арҭ акоманда-штаб стратегиатә ҽазыҟаҵарақәа хра злоу акы акәны ишыҟоу ҳтәылазы. Иҳәеит ишаадырԥшыз ҳар алшара қәыс иамоу, иҵегь аҽарӷәӷәара ахьаҭаху аганқәа рааԥшра ишацхрааз. Иахьа ҳахьыҟоу Кавказ 2020 ҳәа изышьҭоу иахьымҩаԥысуа стратегиа дуӡӡа змоу аучениа. Аучениа иаҵанакуа аҭыԥ даара ирацәоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳа ҳҿы Аԥсынра, Ҵабалтәи аполигон, Нагалутәи аполигон аҿы ҳа ҳарқәеи абыжьбатәи абазеи еилахәны имҩаԥысуеит абри абжьарак. Иахьа ҳаҟоуп абра Астраханская область ҳәа иахьашьҭоу Капустин Иан. Араҵәҟьа даара иӷәӷәаны, амҽхырақәа змоу, 140 верса алада, аҩада ҳәа абриаҟара аиҿкаара иахьалахәыз, иҿыцу бзарбзанқәа, иҿыцу ракетақәа, иҿыцу ажәҩан ахь аҳауа бзарбзанқәа даара иџьоушьаратәы иҟан иахьа абра имҩаԥысуаз. Убри азыҳәаны ҳара ҳахьалахәыз ҳазыҳәан уи даара акраҵанакуеит, иаҳбаз рацәоуп. Ҳаԥхьаҟагьы еибаҳҳәаран иҟақәаз, иахьеибаҳҳәақәаз зегьы ыҟоуп. Сгәы иаанагоит, ацхыраарагь ҟалоит, иҵегь ҳаизааигәахоит Урыстәылатәи армчқәеи ҳареи. Сентиабр 20 рзы Аахыҵ Уаԥстәыла 30 шықәса ахыҵра аныҳәа азгәаҭара инамаданы ааԥхьара рыман аԥсуа делегациа. Ақалақь фырхаҵа Цхинвал еиҿкааз арратә парад цәаҳәала иқәсит Аҟәатәи иреиҳаӡоу акомандаҟаҵаратә ҵараиурҭа акурсантцәа. Аахыҵ Уаԥстәыла рыҟазаара аамҭа иалагӡаны ирбаз, ираҳаз, цәаныррақәас ироуз ҳзеиҭарҳәеит арҭ амшқәа рзы ихынҳәыз аԥсуа афицерцәа. Абыржәы ааскьа ҳара Аҟәатәи иреиҳаӡоу аҵараиурҭа акурсантцәеи афицерцәеи атәылахьчара аминистрра анапхгара аҭаны ҳаҟан ҳашьцәа Южная Осетиа ҳәа атәылашҟа ҳцеит. Цәыббра 20 рзыҳәан ҳалахәын апарад имҩаԥысуаз Южная Осетиа атәыла аҟны. Ҳазегьы еицыз агәыԥқәа дара иаарышьҭыз регламент ала ҳгәыԥ ҳахиан. Апарад мҩаԥысуан, Южная Осетиа атәыла амш азгәарҭон, 30 шықәса ахыҵра. Ҳазегьы еицыз апарад мҩаԥысны ҳаналга аамышьҭахь, атәыла ахада даара лымкаала иалкааны иҭабуп идуӡӡаны ҳәа ҳаиҳәеит. Иара убасгьы атәылахьчара аминистр Южная Осетиа лымкаала еицыз зегьы ҳазгәеиҭеит, еицыз амедальқәа ҳанеишьеит, «За боевое содружество» ҳәа. Насгьы иара убас ҳагәыԥ зегьы еизганы екскурсиа ашҟа ҳаргеит, ҳахьыргақәаз аҭыԥ ԥшьақәа зегьы ирымоу ҳдырбеит. 2008 шықәса рзыҳәан аибашьра аналагоз амшқәа ауаа раԥхьатәи иҭахақәаз рыҭгәынқәа рыҟны ҳнеины ашәҭқәа шьҭаҳҵеит, ҳхы ҳархәеит, аҭоурых зегьы ҳзеиҭарҳәеит. Убри анаҩсгьы Национальный музеи ҳәа изышьҭоу иахьа ҿыцны иҟарҵаз аҟны ҳганы лымкаала зегьы иҭҵааны иҟоу зегьы ҳзеиҭарҳәеит. Даара ҳгәы иаахәеит, акурсантцәа аибадырра роуеит. Сара уи аԥхьагьы Урыстәыла аҵара анысҵоз сҩызцәа сыман, Южная Осетиа исыцҭақәаз уа иҟан. Убри анаҩсгьы уажәгьы даара ирацәаны аҩызцәа бзиақәа соуит. Ҳкурсантцәагьы даара аҩызцәа бзиақәа роуит, ҭелқәа еимардеит, иахьагьы амҩа ҳанықәызгьы еидҵаалон, шәышԥаҟоу, шәнеима, шәгәы шԥаҟоу, шәхы бзиоума, шәгәы бзиоума ҳәа абас гәадурала, зегь рыла иаҳхаҵгылеит. Аҟәа ахақәиҭтәра амш аҽны иазгәарҭоит даҽа рыцхәгьы, Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы аԥҵарамш. Цәыббра 27, 1991 шықәса рзы иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба иусԥҟала еиҿкаан Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә маҵзура. Абасала ибеиан ари амчыбжь, ҳдырраҭара иазыԥҵәаз аамҭа хыркәшоуп, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит иҳахәаԥшуаз зегьы. Ишәаҩшәмыжьлан адырраҭара «Амчыбжь». Абзиараз!